tuai ia lofa mai a te au. A wawa nau tangata i le fia mawawa. O whasaua mai a te au i rona whaitaua mai a te au i aso malawa. O nau mai i aso whaiso o e waita mai a te au. O wae tua tele o e whaitaua mai i a te au. O whasau siri mai. O le aso o te matau ai o te whatua tua i a te oe. O te mita i lea tua o na lana fionga. O te whatua tua i lea tua. O te le fefe i se mea e whaia e tangata i a te au. O upuia o lea fionga pa i a lea tua e vea mawhawhilo inga nei tu la fiafi. Ina malu whamata e fia o le tātou ngaluenga o au. E ka le sias fitu sa motu tas. Mai lera whamtalanga le wauna lea tua o tawita. Mai lea tuai ia elofa mai ia tea. A wawa nau mai tangata. Ina ia fia maua oa. O le talo le wauna lea tua o tawita. Ina ua itangia o ia tangata. Ma whaasawa mai. E ngata. Ia Filistia. I kiriata. A tamu whai e whaamatia le wauna lea tua. Ai whaatasi masaulo. So tai leo tawita, fa mai lor fam talanga tawita. Mai wo faita wina lava. Lo so tai. Ia otua ulo i mata i lau fangu. I leo ia i ea i lau tusi. Ta ua le tu la fiafia vea ia upo leo ona le to tawita e whawhilua ia tuai. E tātou ngaluenga au au. Mai lawa leo ona teitai au au sunga ia pasta. Ala i moana wili papu. Mare wharitua i a tiana mare no whaala. Whamalo le whatotoa mare ngaluenga le tua. Whamalo le whitai tunga le ngaluenga mare ngaluenga le matai u tātou iai. E ngata foi lea a velo uleo le tula fiafi e whai mafonga la nau auna sunga ia pasta u tualangi. Tai o nei tua le ngaluenga. Whawhelo i atu ai le lau lau afono lau sunga le taitai. Le whai lau tusi. Ia e mai se fwole whalitua man no whaaro. Ia e mai se fwole te waloa. O le ngaluenga wao a sa motu rotas. Ia e le ngata i lea. Taitai mtanga luenga e fia o le tatu ngaluenga wao. Iso se tafa o nei lau langi. Natu le nei tu la fiafi. Ia le i fia ngai ma le upo le atua. O le a fea ngai ma le tātou vi inga. La belle
tātou te tano. Lo mātou ta mai o le langi, maulunga lo vi inga le atua ta mare nei tula fiafi, na ufana mātou te maua nei tula fiafi le lofa o la ufio, au pano ese no nuu mo mātou tangata e maise se o mātou tunu o Samoa, e nā mamlama i tiu te mawhai walo filima sa o mātou iai, o mātou te vi ia la ufio le nei tula fiafi. Foi le vi inga ia te oe le atua, ma whamunuina la ufio le nei tula fiafi mātou ole, talo mo lau wha unga la ufio ngā la whaitawina. A veo se whiau le ngata lau ngā luenga, ka le se asa fitu sa mo tutasi lolaki, ia e mai se foi o mātou uso Samoa, o mo whaina whafonga mani nei tula fiafi. Ia vi ia lo suafa wha mangalo i mātou, wha au i lau ufio ngā la mātou whaitawina. Amen. O le tusi ua a vea ma tusi whaitau nei tula fiafi ma ule le tusi o tani enu nam tau peono a lona whai upu e sfulu. Pe tai sau staimi on tātu ole iai le tusi whaitau nei tula fiafi o to mai se whiau le atua. Le alisi mai e le atua toa o e manu malo. Na rātou tauina le ngā luenga le atua. Mai tono le fionga pa ia le atua, mai lava le whenga tuai, se o le whenga whau. Leo tū mo i tātou nei tula fiafi whau tūne le whiau. Mai ia e ola manu malo. Mai lo tusi o whalinga lom tāpua lua sumalitasi, alo na whau pe fitu. O le manu malo e maua ia mea uma, e whai fo ia o monatua, e whai foi o ia maua tari. O le whamtalanga lea a Ioane nei lore whalinga le moto o Pantamo, i le aipa ia po le langi fau ma le laulangi fau. Ma iwau na uloa le langi fau ma le laulangi fau. A wawa vai atu le lua i langi, ma le lua i laulangi. Wa le ai fo i se toe sami. Wa au fo Ioane na uloa le aipa ia o Yerusalema. Fo waluifo mai le atua le langi, wa saunia e pes fatu anoftani. Ua teu ina mo lana tane. Mai leo le whamtalanga le wauna le atua whamai o le manu malo. E maua ia mea uma. E whai fo ia o monatua. E whai fo o ia maua tari. E loa Ioane le aipa ia whamai e whapei o le maa ia sepi po le salikea lon tino mai. Mai ona whai tutoa. Mai mana maulunga fa mai ai pui e sualua le ata i tuai na sualua nu i Israel. Ta ua le nei tula fiafi u whautuina le whiau mo i tātou fa mai o le manu malo. Ma mai e maua e ia mea uma. Ta ua le mo i tātou nei tula fiafi o tangata manu malo e maua ia mea uma. Ma mai e whai le atua, mona atua, e whai foi o ia, mona tarii, pe fai foi matalii o le atua. Taua le nei tula fiafi fa mai o tangata. Po i tātou tangata manu malo, e le tangata whaiaina si stek. Ma whanga nau whautuina i le whiau mo i tātou, ia e ola manu malo si stek le taimi u tātou iai, a wangi wha mai, ma pesi wha lave, ma whawhi tauri lunga le soifuanga u tātou iai. E taua na tātou wana manu malo. E ila toa nei tula fiafi tumnau te liu tusio e fesolom tau pe wha, alona whau pe sfulu. O mai o le na fioifo o ia lava lea, na fioa e ilunga o le langi, umalava. Ina ua whaatumuina e ia o mea umalava. O le whamtalanga, ala wauna le atua o Paulo, le ka le sia e feso. O mai o le na fioifo, ai le na fioifo Iesu Kiriso. Na whaia le tongi ola mo le whanau tangata whamai o ia lava lea. Na ia whioa e lunga le langi, umalava. Ina ia whaatumuina ia o mea umalava. Tuso Ioane nom tau peono o whau peono sultolu, o mai walea o ngāla o tino i se mea. A upo tu whaiatu ia te utau, o le anganga ia, o le ola fo ia. Wa fio Iesu le langi, a wai au mai alo nanga pa ia sui persona le ainga tua le langi, le tolta maa, le atua le alo. Ma le ngang paia. O mai a mo i tātou le whanau tangata o whai mas persona la inga atua. O lo mo le mau i a te oe mau le taimi o tātou iai.
Ranga mua la fe au mo I tātou nei tula fiafi. Mai o le mana onga o le atua sistek. Ia e ola manu malo. O le mana onga o le atua mo I tātou le taimi fai. Ma le toi tu la o tātou iai o lo angi fa mai. O pesi fa fi tauli. I lunga le fungai ele o tātou ia. Ai mana o mia e le atua ia tātou wala manu malo. O mai le whangtalanga le apostolo Paulo. Le to se lua Timoteo lo mta pe faro fa pe fitu fa mai a. Wa tau le tau le lei. Wai u ia tau le tau sinonga. Wa tau file upo le fatu tua. O Paulo le tangata ele fa ngofie. Na ia tau o le langa ma so fa ma faltino no tau ai. Na fa mai na tau fa fa se tia le Cristiano ma fa matia le au paia. Na fa mai na wa watu le ala isa o itamseko na taile pupulo le tua. Mai leo, le apostolo Paulo ele toi loa e Paulo no toi furitua I meo le olanga. Aina ia, whaia matauina le tau o le ngā luenga le tofa. Mai leo le apostolo Paulo wau tau le tau le lei. Wai uia tau le tau sinonga. Wau ta ofi le upo le whatua tua. Tau ale nei tu la fiafi o le sili siste ako le tau olo e tau. Mna o mia ele atua I o tātou tau le tau le lei. E tene tangata ao na vevela luingo ngā luenga le atua o tau lea. Ai mana o mia le atua li tangata elon tangata I tau leanga. Au tangata I tau le lei mo ngā luenga le atua. E ala le whatua tua, pero whamale apostolo Paulo wau tau le lei. Wai uia tau le tau sinionga. Wau tau fi le upo le whatua tua. Tau ale mo I tātou nei tu la fiafi e peo Paulo. Mai wau tau le lei. Wai uia tau le tau sinionga. Ia I taimi e whau ia I tātou e le atua I whaingata. E peo lata lau auna le atua o Tanielu. Mai o iai Tanielu I tono le malo paperonia le taimi o pulea le tangata o Tariu. Mai le tusi o Tanielu o mtau peono alo whapelima ma sifolu. Mai ua whape atu ai lea o ia tangata. E le maua I tātou se mea leanga I le nei Tanielu. Pe a whai tātou te le maua se mea I a teia, I le tula whono aronatua. Na lātou lofi atua I lea I ali sili, mari sili. Ma tupu o whape atu I a teia, le tupu e, Tariu, I a soi fua oe whawa. O inei wa ele tala le tangata leo Tanielu, whamaina o tofia e Tariu I a Tanielu e vea ma pule sili. Lai se stulanga na uma le tupu o Tariu so o ma Tanielu. Mai o ina mafuana le anga loto le awali I whaipule ma le awali I sili. Ma le sili o le malo. Ono o tofia le tupu Tanielu. E vea ma le sili tono le malo e pulea. Whaipule ma le sili sili. O mai no lantou au ngangi atu le I a Tariu le tupu. Mai e lai se si mea e tātou te mau ai Tanielu. Na le paune nei o lo nātua, lo ifo ia. Ia tātou tūsia se wawao. Ma tūsia se tūsi, ma whamawina le tūlawhona. Mai nao oe e tātou le tupu e ifo iai. Ai a whai ai se si atua ifo I stangata. Mai o le atongine le lua o le ona. Ma le saunia le o nātu la whono, le taimi o mea taimi presia whamai, o le nei le tupu e, I nā whamawina le wawao ma tusi si tusi. Na ia talaina whapelo tu la whono me taima presia. O talaina whamai o le melea, na tusi ai e le tupu o Tariu, le tusi ma le wawao. O fiu e saili, se mea e le anga I Tanielu, I tonu le moto le tupu. No lātou saili le lo lātou atua. Mai nei lore lei e Tanielu, le vavau o tusia whamai nanu le o Tanielu o se sua le whamalama o no potu le whaasanga Jerusalema. Ai whamai o fo I whaatolu le aso le talo I lumo le atua le taiao le uli o le fiafi. Mai lava le taiao se le tu tono le la se le fiafi mai o te talo I tavita. Mau ngani le atua na ilore le I Tanielu o na iungo le oti. Mai le whau pesfulu whamai wa iloe e Tanielu o tusia le tusi. Na lua tua I leo ia I lona fale wa noa whaamalama o na potu e whaasanga Jerusalema. Mai wa tai fo I whaatolu le aso na to tuli o ia.
Iona tuli vai matatalo. Ma whawhitai I lumo no natua. Whapei ona masani ai oia. Au tato iai le lockdown, lo tato iai maru le whiau o le atua. Mai le taimi o tato iai, lo I tangia e tangata le upo le atua o tato iai. Al siri whape where taimi o lo e tato iai sister. O lo langaina pere whiau o le atua, au lo whai upu iai tangata. Pia o le ata o tani elu o iai tono le malo o paparania. Mono soa e tolo sataraka me sako maptaniko. Aina tu mo le atua e le ise me fefe ai. Le ata o le kalesia le atua le toi taimi fai o tato iai. Le teo whamare tu seo whalinga. Ronam tau po sumare lua, whau po sumare fitu. Waita fori ta rako le fine. Ona luatu leo iai tau li taua mai lato toi ran whanau. Wae wa tausi I polo inga le atua. Ma wa tau fina mau I a Yesu Karisto. Taua le mo I tātou nei tu la fiafi. Mai waita fori ta rako le fine. Oine fino le ato le kalesia le atua. A wale o toi tau ma le fine le ato le kalesia. A wa tau mai te toi o le whanau le atua. E iai oe mau le taimi o tātou iai. Ma le ono PC le taimi o paparania. Se yo ma le taimi o tātou iai Samoa, wa tātou iai le taimi o whaingata. Lo pesi wha mai, mangi wha lave, ma wha whitau li lungu ke lope o tātou iai, lo tātou iai wha nei lockdown. Tātou te leilon nei lockdown pe uma ma fio mai ma Yesu. A o taua, na iai se taimi tātou toi ma futai, le ainga lawa ia. Ma tātou tu inatu I lungu o le atua. Samoa lo tātou I taimi o whaingata. Ma le pesi o whama. Ai le kalesia pele le atua. E tu Yesu moe. E taimi seli ona whaingata. Amen. Ni a vea I tātou. Ma whawae mo le atua mo rana whinangalo. Taua lea. E iai ea. Se whawae mana o le atua mo I tātou. Taua lea ia vea oe. Ma se whawae fo. I tupulanga I taimi o tātou. Iai le au ngā tupulanga. Ma le au ngā tupulanga. Pero le ata o tani elu. Ia whatuina le whawai fau. Maona soa. I tono o paparania. Whamareo tusi o tani elu mtau peono o whewpe tolu. A wasili le nei tani elu. Ia li sili mali sili. Ina watene no nata mai. Sa matau fo ili tupu. Ia to fia o ia e pule. I mano uma. Mai au la foina. Tani elu le lua o leona. Mai na luatu lea. O ta riu mo whape atu le tupu, tani e lue o mawhai e lo atua. O na tau fia I ate oe, I nguto leona, ma le a whaina I oe. Maina le tali e tani elu, ia soifua le tupu. Awa iai le atua lo soifua le langi e whawa. Na ia wina mai o angelu ma tapunia nguto leona. Wa le whaumatia ia. Tau o le tangata e whatua tua I le atua. Ma tani tonu I le atua I taimi o whawhitau. E whapena I tātou Samoa. Sistek ma le kalesia pele le atua o rio asa ngata. E tu Yesu moa I taimi whangata. E peo le ata o taniel. Au iai le lua o leona. Tau o leo vaingalo na lua le whiau mo I tātou le tura fiafi. Mai o le ki o le ola. Manumalo. O le whamaoni. E sa ili ngō fia le poto ma le atamai. Tupe ma le o ma tamau ainga ma le manos. Ai sa ili ngatai le atua tangata whamaoni I toa e tulai mai. I le taimi I whai ua tātou iai. E peo le tala I a tani elu. Ma le tusi o tani elu tau peono o whau pasifulu fo mai wai loa e tani elu. Ua tusi le tusi. Nalu atu ai lea oia. I lona whale e whamai wawa noa whamalama no potu. E whaasanga Yerusalema. Mai waftai whaatolu I le aso na tō tuli. I ona tuli vai e matatalo. Ma whaftai atu I lona atua. Mai whaapea na maasani ai oia. Na tau o le tangata. E leo o mai loa whaafi tauli. Popole vale. Petangi. Ai tau o la saili le atua. I le tatalo ma le napongi. E peo le whamtalanga le tangata leo Iosifatu le tusi o lua no whai ngā tupu e lua sifuru whai upe tolu. Mai au whaifo mai au. Amori, ma Moapi, ma Samuni. Mai le whai upe tolu wha mai ona aluatu leo
Iosefatu ma ia talaina le ana pongi ma whamalosi ma talaina le ana pongi ma le tatalo i sauta. Taua le o le tangata e whatuatua i le tua. Mai le wheu petolu le tusi o tani elu m tau peono wheu petolu. Mai wasili le nei tani elu e li sili ma li sili. Mai na ua tele lo nata mai. Sa manatu foli tupu ia tō fioia e pule le malo oma. Au mai ai le atua le tangata. Mai le lua o le ona. Ma si tia le tunganga mo lunga. Se stea kuma na o le atua i si tia oe i se tasi levo. Ai ao e tala wau. A mata o e tu mau e le me tasi. Ai whape nā, le whamtalanga le fionga le atua le tangata e whamua mua le atua. Taua leo lau tu le vanga no lua mo i tātou whamai o le ki o le ola manmalo. O lau whamaoni. Talo au whamata e whamaoni i utiute i tono ngā luenga le tō walawina i tātou. I so sei tū tātou te ngā lue. O mai leo tuso salamo n tau pe salamu mantasi e whai peono. O mai o te fia wa ai e whamaoni nu. Mātou te no nofo ma. O leo wa sawali lalo wa sauna le rei. O ia lava le au auna mai i a teo. Si step nei tu la fiafi sa mua lo whaafonga mata. E maua ngō fia tangata pupoto mata mai. E ne malosi le oa man tamau ainga. Ai sa ininga tā e le atua ni toa e tuna i mai e le whaamaoni i tātu te wauna. I le atua i taime o fi tā ma whaingata. E tawia e le atua. Le tangata whaamaoni. O le upo le atua ia Yeroboamo. Tu se mua le tupu lo mtau pa sumal wha, no wha pe walu wha mai a. Mai mausa e seina le malo le ainga o Tavita. Ma fwoi natu i ate oe. Wa ele wha pei o lau au auna o Tavita. O le na tausia lau polo inga. Ma muli muli mai i ate. Ma lona loto ato. E whai na mea e tusa i ai i au lunga. O le whamtalanga le ale atua le tangata leo o Yeroboamo. Mai o Yeroboamo na ifo i tupua i aile nuu o le atua o Saita. Aina i aile whamianga ale atua i a Tavita. Ina ua ifo i tupua le nuu o le atua le taimi o Yeroboamo. O na whato i lalo o le Yeroboamo. I a esitia i a Tavita ma tofia Tavita. E whai matupu o Israel. E te whaitare le tala lea le tangata lea swafa i a Yeroboamo. O ina i fwoi tupua e le nuu o le atua mato i lalo ai. Whapea na tātu i le so. Ia tā Musa ma fo maleaso pisi masi po pa ala. Tau singa lolo i aso pra sa. Mai taimi o me taimi pra se lima tolu walu. Moi tātou nei tu la fiafi. E na iei tō le tala leina tau tu lai mai. La to take over ina le upo le atua se yo o mani taimi o tātou ia. Sau nia i tātou mo le whamoe moi le ola e whaowa. Ui lava lai na i fwoi tupua le nuu o le atua le taimi o Yeroboamo. E wha maina sa ia e le atua le malo mai Yeroboamo e tui natu i a Tavita. O le taua fwoi moi tātou. Aona e whale e tonu le taimi o tātou iai. O le ale tiu le tofi i a toa i e wha maoni ai. Peo le avaenga no lua moi tātou nei kulafiafi. Mai o le tau o le ola manamalo. O le tangata wha maoni. E peo le ato o tani elu. Ti ngana tongi le lua o le ona. Aina i loa e tani elu na ifo i le atua. Peo le ato o Tavita. O mai whamtalanga a Tavita i e fia la oia io. O na fua ina le i a te oe o me manao i ailo loto. Tuso salamu no mtau koe tau sumalifito no foi pe wha. Mai e fia la oia io. O na fua ina le i a te oe. O me manao i ailo loto. Taua le mo i tātou nei tu la fiafi. Taua o le atua o ia Tavita. Mai leo Tavita i e fia ia iowa. O na whaia le ia. O oe matupu. Amen. O le tangata. O le tolu nei tu la fiafi. O tangata le swafa ia Iosefa. Te whaisau il tuso kenesem ta pe to suiva. Mai o Iosefa o le tangata manu malo. Sai te tonu o le malo le tupu.
Mai lo tuso kinese lo mta pe ton sumleiva lo fa peiva. Mai ele ai se sili ia ta une nei fale. Wana ole o to fia sina mea ia ta. Wana oe awa o oe o le fale tua pe fa pe fea ona u faya nei me le amatele. Ma ua sala ai i le atua. O whamtalanga lea Iosefa ina ua whaososoina lea vā Potifara. Wai Potifara le tai au whaafeao ale tupu. Aina ieino na whaletua, ma mai o taimi uma, e whai inga ruenga Iosefa i tono mato le tupu. Ta mo whai ai lea vā Potifara, le tai le au whaafeao e whaososo ia Iosefa. Ma mai le whamtalanga le tusi leo, il whai upule eiva. Mai ele ai se me sile ia tau le nei fale famtalanga le Iosefa il fale tua o Potifara. Mai ele na to fia sino me ia tau. Wana oe awa o lo fale o oe o lona fale tua. Pe fa pe feo na o fai nei me leanga. Tele ma uanga sala ai i le atua. Sini mo i tātou le autalawau. Amata no oe ea. A tau o le tangata e whātua i le tofa mai whamtalanga le fionga le tofa mai sa iai Iova ia Iosefa. Mai lana whaupe lua sumarfitu ke nese nānu tau poe tau sumai whaupe lua sumartasi mai a mai sa iai Iosefa Iova wa ia lofa ia teia wana whātu puina foi le lofa o le lii o le whare pui ia teia. Mai rau ia Iosefa i tono le whare na oso i lea lofa o le tangata e pule le whare ia Iosefa. Mai rau i swaptalanga le tangata le swafa ia Iosefa. Mai o le tangata sa iai le atua ma le whamaoni. O Iosefa fa mai rona sfulfito on tausanga na iai rona ainga. O lona sfulfa on tausanga no polonga i pito. O inga e tosu tasi tau sanga o Iosefa. Ai vea ma pale mia o le malo e kupito. Mai ale fai pui na tongi ai sifi mai e le atua. E peo le ata o tani elu au mai lu o le ona. Ave fai ma tai o le nu o le atua i paperonia. Ai fa pela le ata o Iosefa le tangata fa atua i le atua. Mai ale fai pui na o tongi ai e le isi ala sala. Ai na toina fua ele va Potifara. Se yo na o il fare pui. Tos futasi la tau sanga Iosefa. Ai de ma pale mia i tono le malo e pito. Fu malo tu so che nesse un tapo tos suleiva fe pelua. Mai saia Iova ya Iosefa. Mai o tangata e matau ile tua. Malo esse i meleanga. Ma mea mambeleanga. Famele fai poe lua mai saia Iova Iosefa. O le tangata manuia lava oia. Mai sai le fale o leli. O le aikupito. Talavau nei tu la fiafi. Famata. Oia te oe le ata o Iosefa. O tangata whamaoni. Ilumo le atua. E tere tātou talavau. E ai tāleni ai whaangase. E le whaungaina mo ngā luenga le atua le taimi o tātou iai. O le tala ia Mose. Mai e uina iai tonu le ainga o le tupu. Ai mai whamtalanga a Mose mai e sili o nanga leanga inga. Matangata o le atua. E le lei ai. Mai le tusu o sakalia lam tau pe wha. Alono whau peono. Mai o tali mai o ia o whape mai i a te au. O lo whape mai i le fionga. O le nei Iova i a seru pape. O lo whape mai e leo le fita e leo le malos. Au le nganga ua feta lai mai a Iova. Sa mua si stek e leo le malosi i tatu te whaia ngā luenga le tua. O mai leo talanga le fionga le tofa mai leo le fita e leo le malosi. Au le nganga o le tua. E tō tele tangata e whanangolago le malosi. Whanango le poto me le tamai le oa me le tamawainga. E nisi taimi e tātou te whaia le maso le ngā luenga le atua e le manuia. E taua nei tu la fefa me le whamtalanga le perfeta o sakalia whamai e leo le fita. E leo le malos. Au le nganga o le atua e tātou te mawhaia. Amen.
Sistek, tau ona tātou ia I taimi whai o tātou ia. Ia tātou wala manamalo. Ma ia whapena na tātou whamaoni I long mo le tua manangaluenga o walawina I tātou. Mai o venga mun mule le whiau mo I tātou nei tunafiafi. Mai ia whatu se whawai fau. Tu se isai alom tau pe lima sumale valu. Aolona whau po sumale lua. Mai ia. Mai o e tupu mai atu o e latou te atia e mea na whaatawhreina mai na mua. E whatuina whawai le tupulanga ma le tupulanga. E ngoa I foi oe o le atua I soro. O le whaola I mangala. I mea e no nofo ai. Na mea e le atua I tātou whatu se whawai whau. E peo le ato o tani elu. Mono soa o sataraka me sako maktaniko e tono le malo papernia. Mai whamtalanga ina ua saule avea I te whaitau tusi o tani elu tau koe tolu whai pusumaleiva. Ma luas fuleiva sa o tos fulu. Mai ua saule avea I whamai o lato uma. O e whalongo le leo le pū ma ki tawa. Mai au lato whapa uma ifo. Le tupua wa whaia. E le topo o papernia. Mai ele ifo ia tama sai peruia. Mai whamtalanga a sataraka me sako maktaniko. Mai mātou te le ifo lava. I le nātua. Awa iai le atua o lo soi fulelangi. Mātou te ifo iai. Se mai sa. I tau al tangata I tū mo le atua I taini o fita. Mai au tongina I tono le o ngā ungu o whaasaina whaafitu. Mai na tongi ato o tōtoro. Ai wha mai e vai ato e pēr se taso le alo le ato o tō wha. I lato. Mai na o mai leo I lato I whafo le ise manuafi e tasi o iai. Le ato o tangata e whaato tua I le ato me tantonu wha mai le upo sataraka me sako maptaniko. Mai o mawhai no mātou o tua na la vea I a te mātou. Ai le nei o ngā umu e mu e le afi. Mai o oe le tūpue mātou te le ifo iai. Le aso o ifo o matangata. Le ulo yaso pula sa. Tapua iai. Au sori pala le sapati o le atua. Ma le tula afono o le atua. Lo ili wha maufolo ngai wha. Ia e mana tua le sapati te whapeina. O aso eno e tengalue. A le aso fitu o le sapati le iai yova lo tua. Lua aso o tato iai. Le aso o le tangata. O le lua yaso. Ma le sapati o le atua. O le whamau whailonga I loera na whanau I so se mea tātou te iai. Ma le tūse e skielo mta po e lua sifulu, whai po e lua sifulu. Ma ino o watu fo o sapati. E whai o ma whailonga I a tea o mautou. Ina iai loi o tau a ulava o I ova lo o tau atua. Ma ina lawe ina I le atua tangata manumalo. Manumalo ono le atua. Ma ia whai se whawaifo. Ma saunia oe malau ainga. I le ola e whawawau. Mai no lau tua le whiau mo I tātou nei tu la fiafi. Sistek mai lātou uma Samoa. O whaafonga mai so se tafa nei lola. Mai ia e ola manumalo. Mai o le manumalo. Mai e whai au mona atua. E whai foi o ia mau atari. Whiau nā le atua mo I tātou nei tu la fiafi. I tātou maua le ola manumalo. I teime o whita ma whaingata. Ao tātou iai I whamai ma whalawelawi o lo pesima. Ma whawhitauli ma tangi oso o soifua. Ai e saunia I tātou mo le langi ma le ola I whawa. I nei ma whanalawe ina I tātou I le atua. O tangata manumalo. Ma ia tātou manumalo ono le atua. Ma ia whai se whawaifo. Ma ia saunia oe malau aima. I le langi ma le ola I whawa. Ono Yesu. Amen. Nā tātou te tātou. Lo mātou ta mai o le langi. Au taulata mai na aso le atua e te fio mai ai. Whaftai we te au mai alawa fionga ia te I mātou le suri o mātou vai. Ma le malama I o mātou vai. Le mwhana saunia I mātou le wha moe moe. I le langi ma le ola e whawa. Mai ana mātou whaia se ngā luenga na mātou whapea elea. O I mātou lawa au na le ama. Ai mātou talo lau fio le I utu mai lau fio mai le langi. Whamani noina I lau noo e maise o Samoa o whaafonga. Ia lau whamni. Anga whamni lau ngaluenga o ao lau langi.
Mata mai lava le taitai au au se o stoi tangata le leo lau ngaruenga. Saunia i mātou mo le wha moi moi le ola e wha wau. Ono Yesu. Amen.